Атырауда жылына 6000 тонна металл құрылғыларын шығаратын зауыт іске қосылды. Жоба құны 2 миллиард 650 миллион теңге. Жаңа нысанның көмегімен жоғары сапалы темір өнімдерінің өндірісін арттыру көзделіп отыр. Роботтық дәнекерлеу кешен арқасында ірі мұнай компанияларына қажетті темір, бұрғылау құрылымдары мен күрделі металл конструкцияларын өндіруге мүмкіндік бар. 5 жыл бұрын отандық инвесторлардың қаржысына салынған кәсіпорын инженерлері бастапқыда мұнай бұрғыларын жасап жүрген. Уақыт өте келе бұрғылау кешендерін құрастыратын деңгейге қол жеткізді. Жігермен сервис мекемесінде 2014 жылдан бастап дәнекерлеу цехында аға мастерлік жұмыс істеймін. Қазіргі таңда біздің дәнекерлеу цехымыз бұрғылау станоктарының жаңағыдай құйылмыш қазандарын дайындаймыз. 2017 жылдан бастап дәнекерлеу технологиялары жаңадан енгізіліп жатыр. Үлкен жаңадан жаңағыдай станоктарымыз алынып жатыр, дәнекерлеу роботтары алынып жатыр. Үлкен ойымыз, жаңағыдай мақсаттарымыз бар.